Bäkɛ kulɛ clear. Ɛn wun ɛn ɛ Jubɛ. Tɛkɛ mac mi dɔp rɛy Jubɛ kä suk custom kɛnɛ suk Nyɔkrɛn. Bi tha̱a̱ŋ a lɛ wee ɣee ca bok kɛ mi cɔal a tɛk cluster bomb mi ci mar ba lɛ wee ɣee tɛkɛ mac mi ci mar jɛn ba lɛ wee ɣee tɛkɛ ram mi ci suk cɛ cuath. Suk Nyɔkrɛn cɛ ɣee lɛ kɛ liw Nyɔkrɛn kɛ liw cɛ waŋ. Kä waŋɛ jɛ ɛn tha̱a̱ŋ rɛy Nyɔkrɛn mi kä Jubɛ cɛ cop ni kä custom cɛ cop ni kä lidha jɛ nin wee ni lidha te di pany mac. Mac pɛdɛ rɛy Jubɛ wee ni lidha. So that's mean mac pɛdɛ dɔbɛ dhɔr to dhɔr, dɔbɛ dhɔr to dhɔr. Mac jɛ mɔ tɛkɛ Jubɛ kualɛ kui̱ mi ca yieny ni di kɔn tiakä Jubɛ kɛ tiakä Nyɔkrɛn wunɛ mɔ go̱rɛ wunɛ nɛ bia ni mɔ kɛ thok mɔ gɔaa ram kɛl jɛ yɔr kä yɛ. Jɛ yɔr motivational awareness kä bɛ kulɛ bɛ nyɔn dɛr tha̱a̱ŋ nuɔrɛ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ti wuɔr kä wunɛ ni. Ɛŋu mɔ lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ. Mac jɛ mɔ tuɔɔk ɛ di. Ma mac mi dɔap kɛn dukan ni kɛ jɛ tuɔɔk ni kɛ Nyɔkrɛn. Ŋä yɛn Nyɔkrɛn ni di nan. Ŋä yɛn suk custom. Tuɔɔk kä suk custom. Ram mi te ŋäc mi gɔaa, please, jɛ yɔr ŋä kä kɛ jɛ go̱rɛ wunɛ ni ɣä bɛ ŋä jɔny, Mister Ci yɔr kä Gatwec kɛ ŋa a ram mi ci ŋä jiɔ cɔl. Dɔŋ ŋä ci bi lɛ rɔɔdɛ kä Jubɛ kä suk Nyɔkrɛn. Ŋän piŋ ŋä news kɔ ti ci ni bɛ rɛc kä dhɔl ka kä ni gɔr a gɔaa. But yɛn dhɔl walɛ motivation and awareness walɛ mi ca lɛ bɛ loc la dɛ mi wä ni ciaŋ mi muɛ ŋa kɔ lak rɛy Jubɛ. Kä muɛ ŋa kɔ lak kä ji̱ tɛ̈ran kä bɛ kä nuŋ yɛ. Motivation and awareness bɛ ŋɔa bɛ kɛ kɔlɛ a gua guan tɛr bɛ kɛ nuŋ yɛ yɛn iti kɔn ti innocent people ti kɔn in ti raan duɔɔr ma ŋäcɛ wä ŋumɛ lɛ rɔɔdɛ kui̱ guan tɛr ti lar kɛ guan tɛr kɛ ti kɔ lar kɛ guan tɛr. Nɛnɛ ŋän dɛ muɔr wun dɛ tɔdu kɛ motivation and awareness cɛ mi cɛ ju cɛ luɔth kɛ tɛn mi cɛ kɛ jɛ lɔŋ. Lar ni jɛ yɛ ɛn wun nɛ ɣä ram mi cieŋ jiɔ cɔlɛ is adding. Ram mi cieŋ jiɔ cɔlɛ is adding with tal kundu. Jɛ ni jiɔ ni yi Jubɛ pe kɛl waŋɛ. Ka ŋa̱c mi waŋ jɛ ka ni ŋa̱c ɛn wä waŋ jɛ kɛ tet kɛn wä waŋ kɛ dee ti ci mara kɛn kɛn wä waŋ kɛ jath kɛ wä riɛm nuɔrä, riɛm nuɔrä, riɛm ga nuɔrä. Gat nuɔrä ti ca pär kɛ näk lɔrä. Kä Nasir kä Pangak pär kɛ näk kɛ 2013 pay wä rɛw ni cuɔrɛ jɛ pär wi̱i̱ cäŋ kɛl pay wä rɛw. Ci suk Nyɔkrɛn jɛ waŋ. Pay wä rɛw wä cäŋ kä kɛl kä pay wä rɛw ci suk Nyɔkrɛn jɛ waŋ kä Jubɛ. Ya kulɛ ŋa̱c wä pay wä rɛw jɛ la wɛ lɔrä. Riɛm gat nuɔrä cɛ bi la wä lɔrä a thim ca lo a nɛy tëë kɔn in nak gat nuɔrä. Riɛm gat nuɔrä cɛ bi la wɛ lɔrä a thil mi ca ŋa̱c a gua̱n tɛ̈r kɛ pay wä rɛw whether ci na nyiny kɛ jɛ, whether ci nyiny ni situation kɛ jɛ cɛ bi mɛr wä lɔrä a pay wä rɛw a thil mi jiɛ mi la nɛn kɛ jam ɛn a pay wä rɛw rɛy tëëkä cɛ bi mɛr bi la bɛ a pay wä rɛw bɛ wä a thil mi jiɛ mi ca nɛn a jam. So tɛn ruacɛ yɛmɛ kɛ nyin cäŋ kɛl kä pay wä rɛw ci suk Nyɔkrɛn cɛ waŋ, suk kɔnyɛ kɔnyɛ kui̱ mi kɛɛliw jɛn waŋ kualɛ kui̱ mi ca luäŋ kɛ lil bar nan ruɔy kɛ ni kuakiɛn. Video diɛ ni walɛ bɛ cɛkalu ni walɛ kɛ wädä ni walɛ bɛ video dɛ bɛ cɛkalu. Ɛ wä dɛ pany pɛl tɛkɛ mi walɛ but ni walɛ bɛ video diɛn bɛ cɛkalu cɛ seven video. Ni walɛ bɛ cɛkalu bia bɛ guic yɛn a ko jiɛk wä ruac ji̱ raan kä thilɛ evidence mi nyuɔth jɛn wä nɛnɛ kä tɛkɛ mi ci tuɔɔk. Wa ni wä raan ruac ji̱ kä larɛ wä mi ci tuɔɔk jɛn ɛn video jɛn ɛn kä mi ci rɔ lar jɛn ɛn suk Nyɔkrɛn mi ŋäc ci Nyɔkrɛn mi ŋäc ci suk custom mi ŋäc ci suk kɔnyɔ kɔnyɔ. Pe mɔ kɛɛliw tɛn pany tɛ waŋ mi nan walɛ kui̱ mi ca kap cuɔ̱ŋnä. Jɛn ka jiɛn tɛn di mɛ ram mi ti kä Jubɛ mi ti kä Nyɔkrɛn kɛ ti kä Nyɔkrɛn. Wurɛ wä biɛ gɔ̱a̱r nɛy. Ɛn wä nɛnɛ ɛŋu exactly mi ci dhar kä waŋ ɛ di dhɔr. Tuɔɔk ɛ di kä tuɔɔk wä ni ni waŋ wä bä waŋ dhɔr ba kulɛ bä la na ji̱ wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ɛn wä nɛnɛ mi waŋ kä dhɔr ɛ jɛn ɛ ciɛ ŋän ka malumat ɛ gɔw ka ni bat ca jɛ kä ŋän video. Ba ram jɛ ŋä kä video. Cɛ jɛ kä ŋä. Te na wurä yɛn kɛ na mac. Wi̱i̱ na kä kumɛ ji̱ ni kumɛ cɛ bäk. Ji̱ na cuuc. Kumɛ cɛ bäk. Kumɛ cɛ bäk ci na cuuc thilɛ kumɛ bäk. So jɛn dee lar yɛn nɔnɔ. Ɛ suk custom, yes, thank you. Ɛ suk custom. Suk custom cɛ waŋ kä ca wä wɛ thɔŋ wɛ Nyɔkrɛn bä ca wä cɛ waŋ. Ɛ suk custom kä wɛ mi dɔbɛ jiɛn dhɔr. According to the video. Bɛ cɛ käl ni walɛ bia liŋ ji̱n i̱ diaal ci ram kɛɛl ɛ ku gɔ̱a̱r kɔn bä cɛ kɔn jiɔ thuk in ci waŋ ɛ Suk Custom. So Suk Custom yɛ waŋ ɛn täri mɛ buɔth kä Jubɛ ba duec kɛ to̱ŋ. Buɔth kä Jubɛ ba duec kɛ to̱ŋ. Ni walɛ bɛ video rɛ bɛ cɛ käl. Yɛn wärä diaal bia video rɛ ni walɛ bia guic. Kä bia liŋ ɛn video ni walɛ bia ŋa̱c ɛn ɣöö ruacɛ kä mi ci tuɔɔk kɛ ŋän cɛ la ruacɛ kä mi kä tuɔɔk la ruacɛ kä mi ci tuɔɔk. Tha̱a̱ŋ na ca liŋ kɛ ni wän lakin ɛn ci tuɔɔk ɛ tädi mɛ ji̱n bi ji̱ naŋ ni tha̱a̱ŋ na thot a nhɔk kɛ ɣöö baŋ ɣöö jiöt ɛn tɔ̱a̱ŋ ɛ dee rɔ la dee kac thilɛ kac bä video rɛ cɛ käl ni walɛ. Ni mi kɔn kuecɛ jɛ bä video rɛ bɛ cɛ käl ni walɛ kɔ yɛn cia rɔ jɛ. Kɛ gua̱a̱ ci biɛt kɛ ŋämɛ tɛ nɛy ti ŋuan.